Tá curaidh Phort Láirge, an Fhíor, tar éis cluiche ceannais na Mumhan a bhaint amach 3 bhabhta, ach níl siad riamh tar éis an chraobh a bhuachtaint. Tá curaidh an Chláir, Naomh Sheosaimh, ó Shráid na Cathrach, tar éis imirt i gCraobh na Mumhan 4 bhabhta, ach níor éirigh leo riamh an cluiche ceannais a bhaint amach. Seo Mac Dara Mac Donncha ag tráchtaireacht ar chluiche leathcheannais peile na Mumhan. Tá an cúigear céanna ag dul chun páirce don Fhíor is a bhuaigh go slachtmhar ar Áth Dara an tseachtain seo caite. Seo den cheathrú Domhnach i ndiaidh a chéile go bhfuil siad ag imirt, b'fhéidir go dtiocfadh sé ina n-aghaidh. Jamie Barron, Shane Walsh agus Conor Gleeson, sin iad na tosaithe is aitheanta atá acu chomh maith le Tomás O'Gorman mar lánchúlaí. Maidir le Sráid na Cathrach, ní raibh siadsan riamh i gcluiche ceannais na Mumhan. Siad Gordon Kelly, Kieran Malone is Eoin Cleary na peileadóirí ó fhoireann an Chláir atá acu faoi láthair agus Conor Cleary a bhíonns ag imirt le hiománaithe an Chláir, eisean mar leath-thosach láir le Sráid na Cathrach inniu. Seán O'Brien do Shráid na Cathrach atá sna geansaithe corcra thiubharfá orthu ach an Fhíor ag teacht anois anseo agus geansaithe buí acu siúd. Seo do Tom Barron, deartháir le Jamie, ag teacht aníos óna ionad mar leathchúlaí láir agus iad sin buailte go deas ag Tom agus an chéad scór aimsithe ag Tom Barron don Fhíor cé go bhfuil siad in aghaidh na gaoithe. Slua breá tagtha anseo as. Sráid na Cathrach, aistear sách gránna trasna trí Chúige Mumhan. Seo iad anois ar an ionsaí. Tá foirne cothrom ach Sráid na Cathrach ag imirt le gaoth láidir anseo. Seo do Kieran Malone anois, duine de na imreoirí idir-chontae, Kieran Malone ard, chéad scór ón imirt ag Sráid na Cathrach agus an dara scór acu. James McGrath, peileadóir Phort Láirge. Pas deas íseal amach ar an taobh. Shane Walsh, Shane Walsh ar aghaidh anois. Go Jamie Barron. Coisíocht inti Jamie i gcónaí ag imirt peile ná ag imirt iománaíochta. Sin buailte lena chiotóg, buailte go deas ag Jamie. Dara scór ag an Fhíor, bhí sé sin ag teastáil uathu. Pointe Dick Guiry ansin, bainisteoir na hÍre, atá tagtha isteach i mbliana. Jab maith déanta aige, craobh an chontae buaite arís acu. Bhá botún déanta ansin ag Sráid na Cathrach anseo. Seo seans anois ag Conor Gleeson. Gleeson, á, phreab sé an liathróid, chaill sé smacht ach tharraing sé, chuaigh sí thar an trasnán ach b'fhéidir go raibh leathsheans ar chúl. Gordon Kelly á cur ar aghaidh. Ionsaí deas anseo anois agus siúd é Oisín Looney, fear lár páirce. Bhí uillinn thar a bheith géar ag Oisín Looney, buailte go hálainn lena chiotóg agus ar an bpointe, Sráid na Cathrach imithe ar ais chun cinn. Cinnte, éinne a cheap go mbeadh rith an ráis le. Leis an Fhíor anseo inniu, bhuel tá dul amú orthu, seo seans anois agus í sin buailte go deas agus í buailte ag Brian Curtin. Dhá chúilín go fharasbarr anois ag na cuairteoirí agus ag gleáradh báistí anseo i nDún Garbhán. Seilbh faighte ag Oisín Looney. Looney ar aghaidh go dtí Kieran Malone, cúilín amháin faighte ag Kieran go dtí seo. Tá sé imithe isteach sa gcoirnéal ansin, tá sé faoi bhrú, coinníonn sé seilbh trasna go dtí Cormac Murray. Cormac Murray casta isteach, buailte lena chiotóg ag Cormac Murray agus í buailte thar an trasnán, scór deas. Trí chúilín go fharasbarr mar sin ag na cuairteoirí agus an féidir leis an Fhíor a laghdú? Eoin Cleary, imirt deas ag Eoin Cleary, í curtha amach ar an taobh aige. Agus an ceann sin buailte, ah, tá sí buailte go réidh sin. Cormac Murray a bhí ann. Anois an féidir leis an Fhíor teacht ar ais? Tá an ghaoth ag cuidiú leo sa dara leath mar a fheiceann sibh ó threo na báistí. Agus i ndáiríre deacair peil a imirt anois lá mar seo. Tomás O'Gorman tagtha aníos ar an ionsaí. Ceann sin curtha isteach do Dylan Guiry ar ais. Tá siad ag coinneáil seilbh ansin ach imreoirí sleamhna Thomas Gorman déanann seo go maith seilbh a choinneáil cé gur shleamhnaigh sé. Seo do Shane Walsh, Shane Walsh ag casadh, Shane Walsh ag bualadh agus Shane Walsh thar an trasnán. Duine den triúr a bhí ag imirt i 2006, an chéad uair a d'imir siad i gcluiche ceannais na Mumhan. Laghdaithe go 3 anois. Dermot Ryan ach ciceáil isteach sa spás anseo seo do Dylan Guiry anois. Seans ag Dylan b'fhéidir, buailte ag Dylan, aimsíonn sé scóranna go hiondúil, sin é a chéad ceann inniu. Arís eile níl ach trí cinn eatarthu. An chéad scór eile thar a bheith tábhachtach sa gcoimhlint seo. Cormac Cleary an ceann gairid faighte ar ais arís aige. Fear mór láidir agus tá neart agus a fhisiciúlacht ag cruthú deacrachtaí. Ó, tá sé sin faighte anois ag Cormac Murray. Anois tá Cormac Murray taobh istigh, Craig Garry ag teacht ar ais, ag iarraidh stopadh leis fós ag Murray. Murray lena chéad cúl den chéad scoth ag Cormac Murray. An chéad chúl agus é scóráilte ag curaidh an Chláir anseo. Mí-ádh ar an gcosantóir b'fhéidir gur shleamhnaigh sé ach nuair a d'aimsigh Murray é, Ghearr sé isteach nó bhí obair fós le déanamh aige. Bhí na cosantóirí ag tarraingt siar, bhí Craig Guiry ansin ach nach deas mar a d'éalaigh sé taobh istigh de Thomas O'Gorman lena chiotóg báite. Craig Guiry ag teacht anois, Craig Guiry ar aghaidh go dtí Jamie Barron. Seans ag Jamie ar chúilín, Jamie thar an trasnán, freagra láithreach ón fhear is bhí sé ag teastáil uathu. Bhuel, 4 chúilín idir na foirne agus arís eile dúirt mé cheana, beidh an chéad scór eile thar a bheith tábhachtach anseo, cé bith cé fhaigheann é. Sráid na Cathrach ag teacht arís, Conor Cleary. Ceann íseal buailte isteach ag Conor Cleary, tá sí fós ansin, tá an t-ionadaí ag teacht, tarraingthe isteach agus í báite ag Seán Malone! Ní raibh sé gearrtha amach ag cosantóirí na hÍre. Fad na talún go dtí Seán Malone agus tharraing seisean agus d'fhéadfá a rá go b'in sin i ndáiríre, deacair aon bhealach ar ais a fheiceáil don Ír anois. Mar sin, ochtar scóráilte ag Naomh Seosamh agus cúil ag Cormac Murray agus Seán Malone, sin an difríocht idir na foirne go bunúsach inniu. We're only 4 points up and the Nire are a fine side, so I suppose Cormac's goal gave us a bit of a platform to build on, and then when Sean's goal went in, I knew we kind of had it in. So thankfully Cormac really stepped up today, and it just shows us great character in this team that every given day another guy can step up and perform like that. 4 years ago we were intermediate club, and to get this far to Munster final is unbelievable. Even I suppose the last time we won the county 2015, we were well beat by Clonmel team, and we wanted to put our marker on Munster today, and thankfully we're halfway there now. When you're playing first round of the championship in the club, there's nearly not a sinner there, and it's empty. But down here today, when we ran out, we felt the crowd and we fed off that energy, and you've seen it there even the first half when things were going bad, when we kicked a few wides, we were still able to keep going because that crowd, they were like our 16 men today, and hopefully we'll bring a big Clare crowd to the final, and we'll need that support to get us over the line.